Бүгін кыйы бүй онсыла спорт дыбырығы гаралуран әрі волейболға Россия чемпионатын маңнагы түхімеға сағыланар. Бәғая командалар, тренердар, суджиялар кәлбеттері, әрі жонға онна жақталларға дойду сүмердемет командатын клабыны тренері Александр Овсянников онна бүтін Россия тағы категориялы ақыққы суджия кәлілер. Саға сәлеттен 11 суджия өлелеге. Бірістеғ местеген 6 команды кыттар, олар орталырғар паралимпиада баронса призердара Свердловская област волейболистары балылар. Санкт-Петербург, Москва, Омская, оны сәрге саға сәреникке командата спорт үлкетер тақсықтыра. 10-12 частан сағаланар, бастықы барынан Санкт-Петербург, Омская командалар көн көрсі өқтіра. Сәрмей түмігінен республика маңнайғы командата тұта чемпионат фаворитігар Свердловская областқа түгесті. Мы учебно-тренировочный сбор комнату торговал бута, киспит был бургин, он без сил оттахом был ламут мустам бандиратан нют. Но там я давал оттен улатрам настроить дрессуе. Бевит девятюр антологию до них так подтен, он их настроил клахат девят. Бехе барам бут, бевит на хатты бут, рейнер испит на хатты бут, алгысыл бут, он оттен берем нях бут. Кюспит тюхабарна кэхпун банна, он нях тэх, чейрин тат кандирахтэ.